Sa mga litratong inihali sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office Canbato, Catanduanes, mahihiling ang mga darakulang gapo na nakabalandra sa tinampo sakop kan Barangay Sipi, Balungbong na ruminasay alauna kasubagong maagahon. Sigon kay Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 2 Donabel Tijada, sarong concerned citizen na maagi kuta sa nasambit na porsyon ang nakapagpaabot kan insidente sa Bato Municipal Police Station. Alas 2 kasubagong maagahon kan maipaabot man sa inda ang impormasyon kan kapulisan na tulos man nindang ipinaabot sa kaaraman kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Asin pigtarabangan na mahali ang winalat na perwisyo kan nangyaring landslide. The past week kasi paulan-ulan, so malamang lumambot yung lupa doon sa may sa bundok na gilid ng kalsada. Sa impormasyon, 8 oras man na nagdurar ang clearing operation. Alas 10 kasubagong aga kan tugutan naman na mag-agi ang mga motorista sa nasambit na tinampo. Ang daing untok na pag-uuran ang saro sa nahihiling na rason kan otoridad sa nangyaring landslide. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Magigurumduman alas 10 tinbanggi kan nakaaging Lunes kan magkaigwaman nin landslide sa Banwaan kan Pandan. Katakod kay ni, liwat na nagpagirundom ang otoridad na mas maging rigmat ang mga motorista urog na sa mga dalan na napapalibutan nin kabubuldan, hulita posible nanggad ang pagkakaigwan nin landslide lalo na ngunyan na sunod-sunod ang mga pag-uuran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.